Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Иугонд Ирыстон ӕмӕ Иугонд Уӕрӕсе дыууӕ политикон партиты хсӕн ӕввахс рӕстӕджы бафыст ӕрцӕудзӕнис бадзырд. Куыд реализаци цӕуы инвестицион программӕ, журналистты фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта арӕзтады министр. Йӕ къухты бафты радон ӕнтыст. Ӕвзонг дизайнер Бекъойты Хохад райста Казаны уагъдцӕуӕг модӕ ӕхсӕнадӕмон къуырийы. Дыууӕ партиты хсӕн дарддӕр ӕмкуысткӕнынады фарстытӕ. Нӕ республикӕйы парламенты сӕрдар парти Иугонд Ирыстоны фракцийы къухдариуӕггӕнӕг Гассеты Петр фембӕлд парти Иугонд Уӕрӕсе фракцийы къухдариуӕггӕнӕг Сергей Неверовимӕ. Уыдон цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕджы рмӕг. Фембӕлд уагъд ӕрцыд Мӕскуымӕ нӕ парламенты сӕрдары кусӕгон балцы рӕстӕджы. Уый хайад райста ӕхсӕнадӕмон конференцийы Хӕдбар паддзахадты цӕдисы бӕстӕты ӕхсӕн парламентон ӕмархайд ӕмӕ политикон партиты фракциты ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынады ролы. Гасситы Петры конференцимӕ фӕхуыдта Хӕдбар паддзахадты цӕдисы хъуыддӕгты евразиаг интеграци ӕмӕ ӕмбӕстӕгтимӕ бастдзинӕдты фӕдыл Паддзахадон Думӕйы комитеты сӕрдар Леонид Калашников. Гасситы Петр куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ Мӕскуымӕ балцы дыккаг нысан та уыд Паддзахадон Думӕйы раззагондӕр парти Иугонд Уӕрӕсеимӕ ӕмархайд ӕмӕ ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыссыны хъуыды раразмӕ кӕнын. Я туда поехал с предложением о том, чтобы наша партия, партия «Единая Осетия», заключила договор о взаимодействии, сотрудничестве, о партнерстве с ведущей партией Российской Федерации, с партией «Единая Россия». Это предложение также было услышано, более того, оно было воспринято очень хорошо, очень позитивно. Мне устроили встречу с председателем фракции партии «Единая Россия» в Государственной Думе Российской Федерации с Неверовым Сергеем Александровичем. И он мое предложение мало того, что услышал, поддержал, можно сказать, его обеими руками. Я думаю, что мы будем стараться этот формат проводить и далее. Но у нас с вами взаимоотношения выстроены, они есть. Но сейчас мы бы хотели, может быть, перейти на такой более тесный контакт уже в рамках взаимодействия фракций. Если позволите, у нас Юрий Валентинович сегодня здесь присутствует, он координирует группу по связям с Южной Осетией. И, естественно, конечно, в рамках не только рабочей такой группы дружбы, вот, или политических партий взаимодействия, а выстроить такое взаимодействие между нашими фракциями. Было бы, наверное, это правильно. И, конечно, это сотрудничество может дать нам новый вот такой импульс взаимодействия. Хуссар Ирыстоны парламенты сӕрдар Гасситы Петр банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсӕнпартион бадзырд бафыссыны нысанӕн ӕввахс рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕудзӕн кусӕгон къорд. Это для нас очень важно, потому что, не буду скрывать, партия «Единая Россия» обладает огромными ресурсами, как людскими, так и любыми ресурсами. И они готовы поделиться с нами не только опытом, но и всяческими другими, значит, программами, по которым они работают в Российской Федерации, чтобы эти программы можно было осуществлять и на территории Южной Осетии. Для нас это очень-очень важно, потому что, и, разумеется, их возможности невозможно сравнить с возможностями нашими. И их помощь будет бесценной. Парламенты сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, нӕ дыууӕ бӕстӕты раззагондӕр политикон партиты хсӕн тагъд рӕстӕджы бафыст кӕй ӕрцӕудзӕн бадзырд. Чысиаты Алинӕ, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Иумиагӕй министрады архайд, стӕй инвестицион программӕ куыд ӕххӕст цӕуы, уый фӕдыл сӕйраджыдӕр ӕрдзырдта нӕ республикӕйы арӕзтад, архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады министр Зӕгъойты Эдуард пресс-конференцийы рӕстӕджы. Уый ма дзуаппытӕ лӕвӕрдта массон информацион фӕрӕзты минӕвӕртты ӕндӕр цымыдисгӕнӕг фарстытӕн дӕр. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Фӕстаг азты министрады куысты иууыл сӕйрагдӕр уыд инвестицион программӕ сӕххӕст кӕнын ӕмӕ 2010, 2019 азты ног программӕмӕ ӕрывналын, банысан кодта Зӕгъойты Эдуард. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр куыст цыд республикон рынчындоны территорийыл медицинон кластер саразыны фӕдыл. Иу бынаты ӕппӕт хосгӕнӕн уагдӕттӕ ӕрӕмбырд кӕнын цӕрджытӕн фадат дӕтты ӕппӕтфарсон медицинон ӕххуыс исынӕн. Уый та фадат дӕтты бӕрзонд технологион медицинон ӕххуыс райсынӕн ӕмӕ медицинон куыстыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Уый фӕстиуӕгӕн не мбӕстӕгты нал хъӕудзӕн республикӕйӕн ӕддӕмӕ хос кӕнынмӕ цӕуын. Журналисттӕ ма цымыдис кодтой, фӕстаг рӕстӕджы социалон хызӕгты дзырд цы фарсты фӕдыл цӕуы, уымӕ дӕр, Цхинвалы цӕрӕн хӕдзӕртты сисыл табличкӕтӕ бакӕныны фӕдыл. Скажем так, эта ситуация исправляется, эти таблички все демонтированы, исполнителей нам пришлось наказать. Таблички мы в настоящее время перезакажем, другие сделаем таблички. И определимся, в каких местах улиц их ставить. Согласуем это с городской администрацией, скорее всего, это будут какого-то единообразные стойки. Но, тем не менее, ситуация исправляется, и я бы попросил коллег со средств массовой информации, чтобы, ну, ошибки будут всегда. Пресса и средства массовой информации тоже помогают нам в исправлении этих ошибок. Иногда даже бывает так, что информации у меня не бывает, а я получаю ее у коллег из средств массовой информации. Да? Но давайте к этому вопросу подходить конструктивно, как люди, которые сидят в одной лодке. Да? Министр ӕрсидт адӕммӕ, цӕмӕй ацы хъуыддагмӕ равдисой ӕмбаргӕ ахаст ӕмӕ дзы стыр проблемӕ ма аразой. Ӕввахс бонты табличкӕтӕ баивдзысты ногтӕй. Журналисттӕ ма цымыдис сывзӕрын кодта 2020, 2022 азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы объекттӕ арӕзт цӕудзысты, уыдон. Зӕгъойты Эдуард ма йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Бибылты Анатолийы хъӕппӕрисӕй ног инвестицион программӕмӕ хаст ӕрцыдысты социалон объектты арӕзтады фарстытӕ, кӕд ӕмӕ раздӕр та фӕнд кодтой, цӕмӕй ног программӕмӕ хаст ӕрцӕуой ӕрмӕстдӕр инфраструктурӕйы объекттӕ. Республикӕйы арӕзтады, архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады министр Зӕгъойты Эдуарды пресс-конференцийы ма фӕстиуджытӕ арӕзт ӕрцыд ацы азы бакӕнгӕ куыстӕн дӕр. Четкоты Регина, Гӕззаты Елена, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Кусджытимӕ бадзырдтӕ чи нӕ сфидар кодта, уыдон рабӕрӕг кӕныны нысанӕн уагъд цӕуынц рейдон мадзӕлттӕ. Рейдты хайадисджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм бадзырдтӕ фадат дӕттынц, цӕмӕй куысты фӕдыл ахастытӕ уой легалон. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Пенсион фонды управлени, хъалонтӕ ӕмӕ фиддонтӕ, миграцион службӕ ӕмӕ генералон прокуратурӕйы кусджытӕ иумӕ исынц хайад сӕрмагонд рейдты, кӕцыты нысан у, цӕмӕй рабӕрӕг кӕной, баххуырсгӕ кусджытимӕ бадзырдтӕ чи нӕ сфидар кӕны ӕмӕ сын куыстмызд къонверты чи фиды, уыцы амалиуӕггӕнджыты. Документарную проверку мы проводим, проверяем мы трудовые договора. Для чего мы это делаем? Мы хотим, чтобы работники перед работодателями были защищены, чтобы их права были зафиксированы в трудовых договорах. И поэтому мы вот приходим, спрашиваем, если нет документов, то мы составляем акт. Это пока носит предупредительный характер сегодня, но завтра, если вместе с этим актом не справятся они, то это уже большие административные штрафы. Куыстмызд ӕргомӕй фидыны фарст ахсджиаг у пенсион фонды архайды дӕр. Уымӕн ӕмӕ куыстмызды бӕрцӕн ахсджиаг нысаниуӕг ис фидӕны пенсийы сфидар кӕныны хъуыддаджы. Хъыгагӕн, ныры рӕстӕджы ӕнӕштатон кусӕгӕн, кӕцыйӕн куыстмызд бадзырдмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд нӕ цӕуы, нӕй социалон гарантитӕ. Уӕлдайдӕр та йын куыстмызд фыст нӕ цӕудзӕн рынчыны ӕмӕ улӕфты рӕстӕджы, афтӕмӕй нымад нӕ цӕудзысты пенсион баллтӕ дӕр. Но в основном наша проверка заключается, чтобы встали все организации, независимо от юридической организации, предпринимательская деятельность, кто занимает, должны встать на учет в пенсионном фонде. У них очень много молодых работников, у которых не считает предприниматель, чтобы им шло стаж работы. А чтобы стаж заработать, должен встать человек на учет в пенсионном фонде и уплачивать страховые взносы. Практикӕ куыд ӕвдисы, уымӕ гӕсгӕ баххуырсгӕ кусджытимӕ бадзырдтӕ фидар кӕй нӕ ӕрцӕуынц ӕмӕ куысты фӕдыл ахастытӕ ӕргом кӕй нӕ вӕййынц, уый рабӕрӕг кӕнынӕн хорз ахъаз у ахӕм иумиаг рейдтӕ уадзын. Прокурор Дзӕгъиаты Заринӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы Генералон прокуратурӕйы хъӕппӕрисӕй амалиуӕггӕнджыты архайд бабӕрӕг кӕныны фӕдыл ахӕм ӕнӕпъланон рейдтӕ уагъд цӕудзысты нырӕй фӕстӕмӕ дӕр. Коцты Заринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Нырӕй фӕстӕмӕ рынчынтӕн хос цӕудзӕнис ног методтӕм гӕсгӕ. Сӕрмагонд цӕттӕгӕнӕн курсытӕ уал рацыд Мӕскуыйы дохтыр-реабилитолог Светлана Старцева. Уый фӕстӕ ахӕм курсытӕ рацӕудзысты не мбӕстаг ӕндӕр специалисттӕ дӕр. Фӕлӕ уал нырма бацӕттӕ кӕндзысты массажгӕнджыты ӕмӕ инструкторты. Ног методы сусӕгдзинӕдты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ ӕрмӕг. Мӕскуыйы уӕрӕсейаг специалист дохтыр-реабилитолог Светлана Старцева курсытӕ рацыд ног методикӕ ПНФ-мӕ гӕсгӕ. Уый та фадат дӕтты ӕппӕт рецептортӕй спайда кӕнынӕн. Ацы методикӕ сарӕзтой фӕсарӕйнаг специалисттӕ ӕмӕ дӕсгай азты дӕргъы уый хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны ӕмӕ йын ис стыр ӕнтыстытӕ Уӕрӕсейы дӕр. Ацы методикӕйы мидис ис уый мидӕг ӕмӕ кӕй пайда кӕнынц ӕртӕ ӕмвӕзады змӕлдӕй. Уымӕ гӕсгӕ рынчынтӕй алкӕмӕ дӕр йӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ хъӕуы сӕрмагонд ахаст равдисын. Методика позволяет задействовать все рецепторы, то есть это все сенсорные рецепторы, которые у нас есть, и визуальный контакт, и мануальный контакт, и проприорецептивные рецепторы, которые находятся в сухожилиях и в мышцах. И за счет этого мы, получается, более активно стимулируем движение и особенно утраченные движения. Ныры рӕстӕджы ныхас цӕуы бынӕттон специалисттӕ, массажгӕнджыты ӕмӕ инструкторты бацӕттӕ кӕныныл. Уыдон ахуыр кӕндзысты азы фӕудмӕ ӕмӕ ног азӕй ӕрывналдзысты сӕ куыст ацы методикӕмӕ гӕсгӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Упражнения, которые они покажут на пациенте, будут даваться еще в качестве домашнего задания. Каждому пациенту это будут свои индивидуальные упражнения. Для того, чтобы что-то посоветовать, нужно сначала протестировать, понять, у кого где какое место слабое и в каком направлении нужно работать. То есть вот эти вот диагональные спиральные паттерны сначала используются для обследования пациента, определяется объем движений, сила мышц в этих движениях, а потом в этих же диагональных паттернах используется уже и тренировка этих мышц. Цӕмӕй ацы методикӕмӕ гӕсгӕ рынчынтӕн хос кӕной, уый тыххӕй уал фыццаджыдӕр рабӕрӕг кӕнын хъӕуы пациентӕн иууыл тынгдӕр зын аразӕн цы змӕлдтытӕ сты. Ӕмӕ уый фӕстӕ уымӕн хос кӕндзысты ног методикӕмӕ гӕсгӕ. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Хорз лӕвар Мугуты хъӕуы цӕрджытӕн. Ам сӕйраг фӕндаг рагӕй уыд цалцӕгкӕнинаг ӕмӕ ныр Знауыры районы администрацийы хъӕппӕрисӕй ӕрцыд асфальтгонд. Ацы аз ма фӕндӕгтӕ арӕзт ӕрцыдысты районы ӕндӕр хъӕутӕм дӕр. Кусджыты архайд бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Знауыры районы Мугуты хъӕуы 1800 метры бӕрц фӕндаг цӕуы асфальтгонд. Ӕппӕт хӕрдзтӕ дӕр йӕхимӕ райста бынӕттон администраци. Ӕмӕ нын кусджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй сын цӕхдуртӕ куы нӕ уа, уӕд куыстытӕ бакӕндзысты ӕртӕ боны ӕмгъуыдмӕ. Ацы аз цалцӕг ӕмӕ хӕрзарӕзт ӕрцыдысты ӕрмӕст нӕ горӕты уынгтӕ нӕ, фӕлӕ ма нӕ республикӕйы районтӕ ӕмӕ хъӕуты дӕр. Ацы бонты фӕндагаразджытӕ Знауыры районы администрацийы ӕххуысы фӕрцы Мугуты хъӕуы сасфальт кодтой сӕйраг фӕндаг. Уыдис планы хаст ахсджиазмӕ ӕмӕ раджы хъуамӕ фӕуыдаиккам, фӕлӕ нын нӕ уыд иу укладчик. Мӕн асфальт чи вӕры, уый. Уымӕ гӕсгӕ нӕ фӕстиат стӕм ӕмӕ мӕнӕ нылластам ӕмӕ хъуамӕ фӕуӕм. Ашы бонтӕ фӕуӕм, ашы дыууӕ-ӕртӕ боны хъуамӕ фӕуӕм. Йӕ дӕргъ 1800 метры кӕмӕн у, уыцы фӕндаг ӕнӕхъӕнӕй цӕуы асфальтгонд. Ис сын чысыл проблемӕтӕ асфальтӕй ифтонг кӕнынимӕ ӕмӕ сӕрмагонд техникӕимӕ. Зӕгъӕм, асфальтгӕнӕн техникӕ ӕрластой Цӕгат Ирыстонӕй. Уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы техникӕ кусы горӕты уынгты хӕрзарӕзтадыл. Посметӕй 4 сантиметра, фӕлӕ цъус уымӕ фӕбӕзындӕр кодтам 5 сантиметрӕй сарӕзтам. Уымӕн ӕмӕ 4 сантиметры тротуар теттӕвӕн байдам, чахӕм рӕтты нӕйгӕнӕн ма 4 уа. Ӕмӕ йӕ фӕуыджыстӕ, мӕнӕ ашы бонтӕ фӕуыджыстӕ верын. Завод дӕр у маломощный завод, ӕлӕ присис. Мӕ ну, нӕ важен дӕр иурдӕг бонмӕ дӕр фӕуайд. Укладчик, то есть, куы нӕ задержка кӕна асфальты, уӕдӕй тагъд фӕуайд. Знауыры районы бирӕ хъӕуты уынгтӕ ацы аз ӕрцыдысты цалцӕггонд ӕмӕ ныр цӕрджыты уавӕртӕ бӕрӕг фӕхуыздӕр сты. Фӕлӕ куыст ууыл нӕ фӕцис ӕмӕ фидӕн аз дӕр ацы куыстытӕ ӕххӕст цӕудзысты. Чертхъоты Регинӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Йӕ коллекцийы уыд фондз нӕлгоймаджы ӕмӕ 15 та сылгоймаджы уӕлӕдарӕсы. Не мбӕстаг курдиатджын дизайнер Бекъойты Хох та радон хатт хайад райста Казаны уагъдцӕуӕг модӕйы ӕхсӕнадӕмон къуырийы ӕмӕ йын уыд хорз ӕнтыст. Ӕвзонг дизайнер йӕ тӕлмӕнтӕ ӕмӕ дарддӕры фӕндтӕ нӕ басусӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕйӕ. 24 ноябры Казаны уагъд цыд модӕйы ӕхсӕнадӕмон къуыри Volga Fashion Week, цыран хайад райстой 40 дизайнерӕй фылдӕр, куыд фыццаг къахдзӕфтӕ чи аразы, афтӕ зындгонд дизайнертӕ дӕр. Модӕйы ӕхсӕнадӕмон къуырийы хайад райста не мбӕстаг дизайнер Бекъойты Хох дӕр. Ног коллекци «Модный отряд»-ы дизайнер ӕмӕ бренд Бекоевы бындурӕвӕрӕг равдыста фондз нӕлгоймаджы ӕмӕ 15 та сылгоймаджы уӕлӕдарӕсы. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм нысаниуӕгджын мадзӕлтты фӕрцы ӕвзонг дизайнертӕн фадат ис размӕ цӕуынӕн ӕмӕ хорз фӕлтӕрддзинад исынӕн. Показ проходил на Казань-арене, где недавно проходил чемпионат мира. Это место было для меня очень приятным, потому что я люблю футбол, и недавно там проходил чемпионат мира. Все было очень хорошо сделано, был очень грамотный свет, было очень много моделей очень профессиональных. И работая на одном подиуме еще с такими прославленными дизайнерами, всегда бывает очень интересно. И когда ты молодой дизайнер и работаешь только в одном месте, не выезжая на такие мероприятия, если смотришь работы других дизайнеров, то тебе будет сложно идти вперед. Нужно участвовать в неделях моды, показывать свои работы грамотному, может быть, покупателю, который уже очень много видел, и его сложно удивить. И всегда бывает интересно послушать их мнение и посмотреть, как реагируют они на твою одежду, на твою работу. Бекъойты Хохы зӕрды ис йӕ коллекцийыл кӕронмӕ бакусын, къухӕйкуыст аксессуартӕ сӕм бафтауын, куыд зӕгъӕм, чысыл хызынтӕ ӕмӕ къахыдарӕс. Уый фӕстӕ декабры мӕй дизайнер йӕ ног коллекци бавдисдзӕн фестивал RT Fashion Day-ы, кӕцы уагъд цӕудзӕн Налцыччы. Йӕ коллекцийы дизайнерӕн бантыст ӕфсӕддон стил цахӕмдӕр этникон хуызимӕ схӕццӕ кӕнын, элегантность ӕм бафтаугӕйӕ. Вот это моя новая коллекция, которая называется Fashion Squad, которую я представил в Казани. Вдохновлением для этой коллекции у меня стало военный стиль, смешанный с чем-то этническим, что в этой роли играют вот эти майки. Они у меня в трех видах. Это картины Азамбека Джанаева, которые я напечатал на ткани, и они идут вместе с этой коллекцией, потому что они по цвету очень хорошо подходят, на мой взгляд. Коллекция получилась очень такая воинственная, как и планировалось, и в то же время немножко расслабленная, женственная. Хочу больше делать и больше мужских вещей, и женских, чтобы немножко их разбавлять. Бекъойты Хох у ӕхсӕнадӕмон конкурсты лауреат, зӕрдӕргъӕвд ӕмӕ курдиатджын дизайнер, ӕмӕ йын ныридӕгӕн ис йӕхи клиенттӕ. Ӕмӕ кӕд хицӕн подиумты цы уӕлӕдарӕс равӕрд ӕрцӕуы, уыдон ӕрмӕстдӕр иунӕг экземплярты вӕййынц, уӕддӕр дизайнер зӕгъы, алкӕцыйӕн дӕр сӕ бахуыйӕн кӕй ис фылдӕр алы размертыл ӕмӕ сӕ афтӕмӕй ауӕй кӕнын. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Фӕззӕджы афӕндараст кӕныны бӕрӕгбон уагъд ӕрцыд Цхинвалы фарӕстӕм астӕуккаг скъолайы. Ацы бонмӕ дыккаг къласонтӕ сӕхи рагӕй цӕттӕ кодтой ӕмӕ сын рауад зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Сывӕллӕттӕ зарыдысты, кафыдысты, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Зард, кафт ӕмӕ аивадон бакаст. Ахӕм номинациты скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдӕтты сабитӕ барухс кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты ӕмӕ жюрийы уӕнгты зӕрдӕтӕ. Уыдон хайад исынц конкурсы «Сегодня звездочка, завтра звезда». Сабитӕ арӕхстдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Конкурс «Сегодня звездочка, завтра звезда» уагъд цӕуы республикӕйы скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдӕтты хсӕн. Цалдӕр боны дӕргъы 4 азӕй 7-азон кӕуыл цӕуы, цы сывӕллӕттӕ хайад исдзысты аивадон конкурсы. Абон сӕ курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад равдыстой фондз сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ. Конкурс уагъд цӕуы ахӕм номинацитӕм гӕсгӕ, куыд зард, кафт ӕмӕ аивадон бакастӕй. Сывӕллӕтты цъӕхснаг хъӕлӕстӕ, хъӕлдзӕг кӕфтытӕ ӕмӕ ирд номыртӕй барухс сты хистӕрты зӕрдӕтӕ. Конкурсы хайадисджыты архайдӕн аргъ кодта сӕрмагонд жюри. Сабитӕ дӕр сӕ арӕхстдзинадӕй рухс кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ, уыдонӕн сӕ цӕсгӕмттыл зынд циндзинад ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй цӕссыгтӕ дӕр. Уӕлдайдӕр ӕмдзӕвгӕтӕ сывӕллӕтты дзыхӕй хъуыстысты уӕлдай аивдӕрӕй. Если валит усталость с ног, совладать с ней нет умочи. Ну а к вам подойдет сынок или ручки протянет дочка. Обнимите покрепче их, детской лаской дорожите. Это счастье, короткий миг, быть счастливыми поспешите. Конкурс проводится первый год, первый раз. И будем надеяться, что в дальнейшем будем проводить, потому что звездочки уже выявились, первые звездочки уже есть, так что будем надеяться, что дальше будем тоже проводить данный конкурс. Уӕлахиздзауты нӕмттӕ фехъусын кӕндзысты гала-концерты, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн декабры мӕйы райдианы. Ацы фестивалы организатор у республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министрад. Цотиты Фатимӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 29 ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 3 градусы. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 5 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 5 градусы. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.